tellement pourri dans mon champ. À chaque instant T, quand ça sort et je fais appel ou bien j'envoie les photos, les vidéos par WhatsApp, rapidement, j'ai des preneurs. Donc vous êtes parti chercher les personnes là et vous les avez stockées. Et quand vous avez maintenant votre produit, vous balancez ça et ils vous appellent. Je peux avoir le numéro ? Je peux avoir le numéro ? Ça me fait plaisir parce que tout ce que vous êtes en train de me dire, ça m'inspire beaucoup. Et pour finir, je pense qu'il y a des gens qui sont face à des pertes post-récolte, autres là. Et il y a aussi qui veulent se lancer dans l'agriculture. Quel conseil vous avez à leur donner ? Et comme conseil, c'est que je les invite d'abord à une formation de base. Voilà, parce que toute personne qui me contacte, moi, je leur fournis d'abord une formation en ligne s'ils sont en distance. Et puis, c'est après la formation maintenant, je saurai vraiment s'ils sont capables et s'ils sont également prêts pour investir. Parce qu'il peut recevoir la formation et ne pas être prêt pour investir. Voilà. Et il faut d'abord savoir aussi qu'il faut un budget, il faut se préparer, il faut avoir un budget d'abord avant de commencer à se lancer dans l'agriculture. Quand vous n'avez pas un budget qui est déjà là à temps et vous vous lancez dans l'agriculture, je vous assure qu'à la longue, vous allez tout laisser partir. Donc, il faut vraiment se faire former et avoir un budget pour vraiment se lancer. C'est les deux choses les plus primordiales dans la production maraîchère. Le budget et la formation. Merci beaucoup à vous. On est venu chez vous aujourd'hui pour que vous nous éclairez et sur le maraîchage. On a pris par beaucoup d'endroits. On les a parlé avec eux. Ils nous ont expliqué le maraîchage. Mais on a voulu aussi venir vers vous parce qu'on a entendu parler que vous êtes dans le domaine. Et on veut aussi avoir votre avis. Et avoir votre avis sur votre expérience. Je vois que ça converge beaucoup plus, ça joue beaucoup plus à ce que tous les autres nous ont dit également. Ça fait vraiment plaisir d'avoir partagé ce moment avec vous. Et nous n'allons pas nous arrêter là parce que, tel que je l'ai toujours dit à vos prédécesseurs, cette émission, ça se fait en plusieurs langues. Et nous aimerions aussi que ceux qui ne comprennent pas le français puissent aussi comprendre de quoi il est question. Généralement, la langue la plus dominante au Bénin, c'est le fon. Mais honnêtement, on est dans Porto-Novo. Donc, chez vous, c'est le goun, on dit souvent. Donc, on va aller très rapidement ça et expliquer aussi le maraîchage pour que tous ceux qui nous suivent aussi comprennent de quoi il est réellement question. Ɖagbe UAC TV, Don de Dieu xɔ́ntɔn, mǐ dó gbe nú mi, mi kú ɖo ayǐjínjɔ́n ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe. Mǐ ɖo gbagle xó ɖɔ wɛ, xwékpá gle, gle aximɛ tɔn é xó ɖɔ mǐ ɖe, bɔ mǐ sɔ́ gɔn ma ɖɔ xó sukpɔ́ ɖé wá. Mǐ gbɔn fí sukpɔ́ bó kan xó byɔ́ gbɛtɔ́ susu, lo wɛ é jló mì bɔ mǐ wá tɔ́n ɖo Ouaddo, ɖo Porto-Novo, ɖo Xɔgbónu sín ayǐkúngban jí, bó ná dó kan xó byɔ́ mɛ ɖěvo mɔ̌ ké ɖě ɖo gbagle lɛ wɛ é, bɔ é lɔmɔ̌ ɖ'é mɛ din ɔ́, é xwé tɔn hu ya, bɔ é lɛ́ tínmɛ nǔ gěgé nú mì ɖo gbagle wú. Nǔ e mɛ lɛ́ɛ tínmɛ mì ɔ́ jɛ́n lɔmɔ̌ tínmɛ nú mì. Mǐ wá mɔ ɖ'é mɛ ɖɔ xó ɖokpó ɔ́ é jɛ́n ɖɔ wɛ é ɖe. Nǎ dó ba dó nǔ ɔ́ céɖécéɖé tɔn bɔ é má nyí ɖo adingban ɖó nú mǐ ǎ, bɔ mi ɖo mǐ kpɔ́n lɔmɔ̌, mi ɖésú mi ná mɔ nukúnnú jɛ xó mɛ ɖɔ a mɛ lɛ́ɛ din ɔ́ xó jɔ xó jɛ́n ɖɔ wɛ yě ɖe ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖo tagba jɛ wɛ, bó ɖo fí lɛ́ɛ fí lɛ́ɛ gbɔn, bó ɖo gbɛtɔ́ sukpɔ́ yí nú mi wɛ. Mǐ lɛ́ yí mɛ ɖěvo bɔ é ɖɔ xó sukpɔ́ nú mǐ ɖo zojɛ ayǐgbe mɛ. Xó e ɖɔ lɛ́ɛ ɔ́, ɖo kléwún mɛ ɔ́, ɖo sɛsixwé ná kléwún mɛ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ tínmɛ nú mì lɔmɔ̌ ɖo fɔngbe mɛ. Mɛɖaxó, doo nú mi. Lɔ mi tɛ́ ɖɔ mɛɖaxó Justin, bɔ mǐ wá gle mitɔn mɛ ɖo Ouaddo, bɔ mi tínmɛ xó sukpɔ́ nú mǐ ɖó gbagle wú, mi ɖɔ xwékpá gle, gle aximɛ tɔn. Bɔ gbagle ɔ́, xwékpá gle ɔ́, bó ní ɖɔ mɔ̌, nǔtɛ́ wɛ nyí ta? Étɛ́ wɛ zɔ́n bɔ hwebǐ hwenu ɔ́, gbagle ɔ́ é ka víví lilɛ nú mi bɔ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǎ wɛ a, yě nɔ xixɔ wɛ hwebǐ hwenu? Étɛ́ wɛ zɔ́n? Nǔ e zɔ́n bɔ mǐdɛɛ mǐ nɔ lɛ gbagle ɔ́, parce que mǐ ná sa. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ nɔ lɛ. Bɔ gbagle ɔ́ nyí nǔɖé bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ hɛn yě ná bló. É kpɛn mɛ ma tunwun activité ɔ́ bló ɖ'ayǐ ǎ, bó gbɛ́ gǎn fɛn ɖó kɔ́ mɛ, bó ná slɔ́ mǎ ɖó gbɔn mɛ ɔ́, kabǐ ná slɔ́ mǎ ɖó kɔ́ mɛ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ bǐ hɛn yě ná bló gbagle. Gbagle ɔ́, mǎ gle wɛ nyí mɔ̌. Mǎ, bɔ mǎ alɔkpa alɔkpa tɛ́ lɛ́ɛ ka mɔ ɖo gbagle mɛ? Mǎ susu tíin bɔ mǐ nɔ bló ɖo to mǐtɔn mɛ fí, ɖo tají Benɛ́ɛ ɔ́ bǐ complet ɔ́. Bɔ mǎ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mǐdɛɛ mǐ nɔ ylɔ́ ɖo fí ɖɔ fɔ́tɛtɛ, bó nɔ bló nɛnúwi, bó nɔ bló avǔnvɛ, bó nɔ bló gbǒma, bó nɔ bló carotte, bó nɔ bló concombre énɛ́ lɛ́ɛ, bó nɔ bló chou, bó nɔ bló salade ɖě mǐ nɔ bló énɛ́, ɖě è nɔ bló bɔ è nɔ ɖa Nǔɖuɖu ɖě yě ná bló directement bɔ é ma besoin bɔ é ná tɛ yi ado jí ɖésú. Voilà, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ è nɔ bló ɖo gbagle lɛ́ɛ mɛ ga. Nú gbagle lɔ, nɛ̌ mi nɔ bló ɖ'é mɛ sukpɔ́? Timáti wɛ a, takín wɛ a, ayoma wɛ a, ayomasa. Mi nɔ bló ayomasa ɖésú ɖ'é mɛ. É nyɔ́, bɔ mi nɔ bló amavívɛ́, cáyo, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sí ɔ́ nɔ gbagle mɛ, bɔ mi nɔ bló. Din mi ka ya gbagle lɛ́ gbé ɔ́, mi ɖɔ xó jɔ xó nú mi titewungbe tɔn. Alixo tɛ́ lɛ́ɛ nɔ gbɔn nú gbagle lɛ́ɛ? Nú yě ján lɛ gbagle ɔ́, nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě ná bló, nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě ma ɖó ná bló. Ɖo tají ɖo mǐdɛɛ gɔ́n fí ɔ́, mǐ mɔ nɔ zán engrais. Bɔ ní ma ján zán engrais ǎ, é ɖó nǔɖé lɛ́ɛ bɔ ama mǐtɔn lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, mǐ bɛ́ ama lɛ́ɛ ɖó kpɔ́ bɔ é nɔ sinmɛ ná, bɔ yě kú sú i bɔ é nɔ sinmɛ ná temps ɖě ná nɔ ɔ́. Ɖě lɛ́ɛ tíin bó nɔ nya wǎnví, ɖě lɛ́ɛ tíin bó nɔ ná nǔɖuɖu. Mǎ ɖě mǐ nɔ dó lɛ́ɛ. É gǎn wá jɔ din bɔ mǐ wá mɔ ɖɔ mǎ é bí ǎ. Donc mǐ kú sú ama énɛ́ lɛ́ɛ ɖó sin mɛ, bó yí sin étɔn bó ná mǎ lɛ́ɛ ɔ́, mǎ lɛ́ɛ couleur yětɔn nɔ ɖyɔ́. Káká azǎn tɔn ɔ́, mǎ lɛ́ɛ bǐ ko nɔ gɔlí lɛ́ɛ bǐ complet bó nɔ wá. Mi ɖɔ nǔ lɛ́ɛ tíin bɔ yě kún ɖó ná bló, nǔ mɔ̌ tɛ́ lɛ́ɛ mɛ ná? Nǔ ɖě è ma ɖó ná bló par exemple din, ní ɖɔ yě ján zán engrais mǐtɔn ɖě mǐ nɔ zán, kokló mǐ, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ma ɖó ná zé bó ná ná par exemple mǎ lɔ direct. Yě ɖó ná zé bó é ná gbɔn transformation ɖé mɛ hwɛ̌, c'est-à-dire yě ná ko lílɛ́ ɖo fí ɖé káká ɖó aja ɖé jí káká bɔ é ná ko lɛ́ zun engrais jɔ engrais bó ná ko bɔ wǎnví ɖě ná ɖ'é mɛ bó ná hu nǔ lɛ́ɛ, kabǐ gaz ɖé ɖ'é mɛ bɔ yovó nɔ ylɔ́ français gbe bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ ammoniac. Voilà. Ní énɛ́ lɛ́ɛ bǐ complet d'é mɛ ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ é nɔ fin, é nɔ wlé atínví lɛ́ɛ sɔ́n do, bɔ é nɔ ti fún façon ɖé ɖó do. Donc fún énɛ́ lɛ́ɛ nɔ zɔ́n bɔ mǎ lɛ́ɛ yě nɔ kú. Mǐ zé par exemple fɔ́ tɛtɛ din, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nɔ yá wǔ nɔ wa ɛ. Mi mɔ. Donc ní nǔɖé ɖo tají tawun ɖo fɔ́ tɛtɛ sín côté énɛ́ ni, ní ɖɔ ahǔn ja par exemple, gbɛtɔ́ ɖó ná gɔ sin hú. Ní ahǔn ja ɖ'é jí, yě ɖó ná hú sin. Ní ɖɔ jǐkun ja ɖ'é jí, yě ɖó ná gɔ sin hú, parce que yě ɖó ná hú kɔ́ lɛ́ɛ sɔ́n wú. Ní yě ma bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ǎ, é wɛ zɔ́n bɔ mǎ lɛ́ɛ sín ahɔ̌n mɛ é nɔ vo. Voilà. É ná cɛ ná mi. Hǔn gbagle lɛ́ɛ ɔ́, é ɖó xó, é ɖó nǔ ta wínníwínní lɛ́ɛ ɖo gúlɛ́gúlɛ́ fínɛ́. Din ɔ́, nǔ ɖokpó ka tíin bó to kpíkpácá mì tawun ɖo gbagle xó lɔ mɛ. É nɔ nyí tɛ́? Mɛ lɛ́ɛ nɔ zé kwɛ́ ɖ'é mɛ. Yě nɔ lɛ gbagle lɔ. Nǔ nukɔntɔn ɖě nɔ, hwɛ nukɔntɔn ɖě nɔ wá gɔ̌n ce nɔ tɛ́? Mɛ ɖě mɛ ɖo gbagle mǐtɔn mɛ lɔ, mɛ lɔ ma to azɔ̌ lɔ wa, azɔ̌ lɔ ma to dídín, kabǐ gba xó wegɔ́ nɔ un bɔ azɔ̌ ma mɔ ale ná, ma mɔ ta ná, un zé kwɛ́ ce ɖ'é mɛ, bɔ un ma sa nǔ lɔ, fítɛ́ mi nɔ sa nǔ lɔ ɖó, kabǐ un dó jinukún, jinukún nɔ fínɛ́ ka bó gblé. Étɛ́ lɛ́ɛ wɛ zɔ́n bɔ hwebǐ hwenu xó énɛ́ lɛ́ɛ nɔ to gbɔn de wá? Nǔ e zɔ́n bɔ hwɛ énɛ́ ma gán gɔn ma wá mì ɖe. Un wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Mɛ lɛ́ɛ yě nɔ mɔ ɖɔ gan ɖé kpékpé mɛ ɖě jló mi, mi hɛn mi ná zé miɖée dlɛ́n ayǐ ɖó glelilɛ mɛ. É ma ka nyí mɔ̌. Hwɛ̌ có mɛɖé ná byɔ́ gle mɛ, é ɖó ná ɖó nǔ ɖé yovó nɔ ylɔ́ ɖɔ notion de base. C'est que é ɖó ná ɖó kpínkplɔ́n ɖé kpékpé gbɔn gle sín dali. É ɖó ná ɖó dandan. Ní a ma ɖó énɛ́ ǎ. Ɛmɛ azɔ̌mɛ tɔn gbɔn vo ná ɖě è nɔ wá bló ɖo ayǐgba jí lɛ́ɛ ɔ́. Ɖě è nɔ bló ɖo ayǐgba jí wɛ yovó nɔ ylɔ́ ɖɔ théorie, ɖě è nɔ bló ɖo ayǐgba jí wɛ yovó nɔ ylɔ́ ɖɔ pratique. Ɖě è nɔ bló azɔ̌mɛ ɔ́ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ théorie, wěma jí, è nɔ bló ɖo wěma jí. Mi bló wěma jí énɛ́ lɛ́ɛ, mi ma gán comparer kpódó ɖě è nɔ bló ɖo pratique mɛ. Parce que étɛ́ wútu? Ní mɛ ɖě lɛ́ɛ zé wěma lɔ wá, bɔ é ma byɔ́ gle mɛ, bɔ a zé awɔnnu bó ɖɔ bǐ ná, mɛ ɖě ná yí se. Din é jɛ bǐbló hwenu, mɛ ɖě flɛ́n é ma ka nyɔ́ bǐbló gǎn lɔ mɛ. Voilà, é jɛ gan énɛ́ mɛ, problème lɛ́ɛ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ wá, bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ bɛ́ kwɛ́ yětɔn bó nɔ bɛ́ dlɛ́n ayǐ ɖó gle lɔ mɛ, bɔ kwɛ́ lɔ lɛ́ɛ é mɔ zɔ́n nɔ atɔn ba. Voilà. Mi bɛ́ klɛ́ gle mɛ jí ɔ́, ɖě tɛ́ nɔ nyí ma sa nǔ lɔ tɔn? Ɖó ɖě lɛ́ɛ nɔ wá ma sa nǔ lɔ, ma tunwun fí ná sa dó, un xo kan káká ma sa gbeɖé. Ní nǔsisa lɔ hán, é bɛ́ ɖɔ mɛ ɖě flɛ́n lɔ, mɛ lɔ expertise mɛ tɔn é hwe. Voilà. É hwe, nǔ ɖé wútu é hwe. Hwɛ̌ có bɔ yě nɔ lɛ gle, yě ko nɔ mɔ sisatɛn ɖó te hwɛ̌. Fí ɖě mɛ ɖě yě ján sa ná, yě ko nɔ mɔ sisatɛn ɔ́ ɖó te, bó ko nɔ mɔ mɛ ɖě yě ján sa ná ɖó te. Voilà. A nǎ to mɛ ná sa ná te hwɛ̌ cóbɔ ná ba yi énɛ́. É ná cɛ ná mi. Din ɔ́, mi ná ɖɔ xó go ɖokpó ná mɛ to mi kpɔ́n ganxixo élɔ́ mɛ lɛ́ɛ, bó to gbagle lɛ. Abǐ é jló ná zé kwɛ́ étɔn ɖó gbagle mɛ. Kabǐ gbagle lɛ wɛ jló bɔ é ná ba yi bó ná dó ta gbagle mɛ. Xó tɛ́ mi ɖó ná ɖɔ ná mɛ mɔ̌hunkɔ lɛ́ɛ? Mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, par exemple, nyɛ ní è zé cas ce, par exemple, mɛ ɖé wá nyi dě bó ɖɔ mì ján lɛ gbagle lɛ, un nɔ ba yi formation ɖé ná yě bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ cours en ligne. Voilà. Ní mǐ fó formation énɛ́ hwɛ̌ cóbɔ un nɔ wá kanbyɔ́ yě ɖɔ kwɛ́ nɛmú yě ɖó bó gǎn bɛ́ ɖó gle lɔ mɛ. Donc énɛ́ lɔ mɛ mǐ lɛ́ɛ mǐ nɔ ɖe tɔ́n, bó dó nɔ ɖɔ ná yě ɖɔ a bɛ́ nɛmú lě bó zán, a ná mɔ nɛmú lě. Donc ní ɖɔ que mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ yě ɖo prêt bɔ yě ná lɛ gle, mǐ nɔ ɖó alɔgɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn kpódó yě kpó bɔ mǐ nɔ ba yi kú wǎnlín ná yě hwɛ̌. Donc mɛ ɖé kpékpé ɖě ná byɔ́ gle lɛ́ɛ mɛ, é ɖó ná ɖó nǔnywɛ́ ɖé kpékpé gbɔn gle sín dali hwɛ̌. Là é gǎn wá jɔ bɔ mǐ lɛ́ɛ mǐ ná ɖo terrain jí fí ɖé kabǐ mǐ ná fí ɖé kpékpé sans mǐ lɛ́ɛ, wɔ̌sú ɖó ná wá bó ná wa nǔ ɖé kpékpé, bɔ é ma nyí médecin après la mort. Voilà. Mɛ ɖé kpékpé ja byɔ́ gbagle mɛ, é ná maîtriser gbagle lɔ, étɛ́ nyí notion de base lɔ, yovó notion de base lɔ, é ná maîtriser hwɛ̌. É ná maîtriser hwɛ̌ có ná byɔ́ gbagle mɛ, bɔ é ná ɖó kwɛ́ tɔn, kwɛ́ e ɖé já zán ɖo gbagle mɛ, é ná ɖó kwɛ́ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ hwɛ̌. Bɔ kwɛ́ lɛ́ɛ mǐ lɛ́ɛ mǐ ná kpɔ́n có é ná byɔ́ gbagle mɛ. Báyìí lě, báyìí lě, báyìí lě. É nyɔ́, é ná cɛ ná mi gbáwó. Mɛ ce lɛ́ɛ, gungbe xó wɛ ba mi. Mɔ ɖo gungbe dó nú mi wɛ. Un dó gbɔ mi yi ɖó mɔ̌. Ɖó fɔ́nnu wɛ wá gun to mɛ. Káká byɔ́ ɖɔ gungbe wɛ ná dó. Un dó gbɔ din ɔ́, mi sɔ́ kɛ mi. Égbé ɔ́, gbagle xó wɛ mǐ ɖɔ, bɔ mǐ lɛ́ wá gbagle mɛ ɖěvo, bɔ mǐ tínmɛ nǔ sukpɔ́ nú mi din, bɔ mi mɔ nukúnnú jɛ wú. Mǐ ná zé gbagle xó ɔ́, mǐ ná sɔ́ sɔ́ mlɔ́ ayǐ ɖo fínɛ́, bó ná jɛ wezun dó nú nǔ ɖěvo jí. Ɖó mǐ ja gbagle mɛ ɔ́, è nɔ mɔ jinukún sukpɔ́ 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 ɖo gbagle mɛ. Jinukún énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ wɛ è nɔ dó yě gbɔn? Mɔ ɖɔ énɛ́ ɔ́ lɔmɔ̌ ɔ́, é nɔ hun mɛ nú mi, bɔ mi jló ná mɔ do ná. Hǔn énɛ́ ɔ́ sín wezun é wɛ mǐ ná jɛ dǐdó nú mi jí ɖo azǎn yɔ̌yɔ́ e jǎwe lɛ́ɛ mɛ. Hǔn é ná cɛ nú mi, mi bó nɔ tó jí, lobo nɔ acéjí, bó nɔ gǎn élɔ́ xó jɛ́n wɛ ɔ́, mi nɔ sɛ bɔ ɖó mǐ wú, bɔ nǔ e ɖo gle mɛ ɔ́, mǐ ná tínmɛ sukpɔ́ nú mi. Mi ɖo biba wɛ, bɔ è nǎ sɛ bɔ mi ná sɛkpɔ́ mi, bó ná wa lɛ gbagle xá mi, bó ná wa azɔ̌ xá mi, bɔ gbagle ɔ́ kwɛ́ mi zé mi ɔ́ ná yi nukɔn nú mi ɔ́, mi sɛ bɔ ɖó mǐ wú ɖo kɛ̌ xo ɖěbǔ mɛ ɔ́, mǐ ná gɔ́ alɔ nú mi. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, ní bó yi zaanɖé ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe. Chers téléspectateurs et amis d'Agri Innov, de la préparation du sol à la récolte, le maraîchage nous offre de multiples opportunités pour répondre aux besoins croissants en alimentation saine. Ensemble, nous avons vu comment cette discipline est essentielle pour l'avenir de notre agriculture. Restez connectés pour plus d'innovations agricoles. Mesdames et messieurs, nous avons fait le tour de plusieurs aspects pour vous expliquer de fond en comble ce que c'est que le maraîchage. Pour le maraîchage, nous allons nous en arrêter là. Vous êtes désireux de savoir comment se passe la production des légumes feuilles, des légumes fruits et des légumes racines. Désormais, nous allons nous pencher sur cette question et avec l'avis de plusieurs experts chez qui nous allons faire le déplacement, nous allons également vous expliquer comment se passe cette production et comment rentabiliser ces spéculations en légumes fruits, légumes feuilles et légumes racines. Vous êtes désireux d'être accompagné par des experts. Vous voulez en savoir plus, contactez-nous, rapprochez-vous de nous, nous allons vous aider. Agri Inno sur UAC TV Don de Dieu. Restez au courant de l'excellence et de l'innovation en agriculture. Merci beaucoup et à très bientôt.